Well, bhfuil muid le chéile ag an Oireachtas in 1974 nuair reachtáil é i gceantar cosisiarige. Seas a thart tá ceappa taobh muid a beidir choláiste organ nó háartan sin agus bhí na cailíní seo bhí basan ceantar iad bhfuil muid leos os muid a caint agus chuir muid deithna ar chéile. Bhí me héin agus cara leom garóid a morcú bhí muid a gcéire cearnín a dhéal freisin agus sílam gur bheall sé sin Nóirín agus na cailíní eile in ardró sin a cheapmuid. Tá scéal difriúil ar fad agamsa. Bhí mi sé díreach tosaí gobar le Oireachtas na Gaeilge im lá cliain ar meán nach cúpla mí. Bhí tres an eile bhí in árasan lom a fan mblianta ina dhé sin bhí sí héin ag an Oireachtas an bbliain sin. Agus bhí aine ag tresa ar dhearóid a morachú agus ar an grúpa a bhí an ó chréibh móví. Tá heappa gur cinál súlaice ar dhearóid ag an nám agus éon leisceir le le caintlub. Ach bhí Colm mar a dúirte héin san grúpa sin. Sinna chéad áit gur bhfuilmuid le chéile agus ar nó chuir me aine wahead ina dhé sin. Dúirann gur bhfuil go leor daoine le chéile ag an Oireachtas. Hector ó Thachagáin, éman ó Cuíomh agus Áine, Mura dí Hónal agus é ó Dónal, Séamas ó Matthew agus Gráinne Glóte, mar a bhíoch ar SBB na hí fadó, agus go leor eile tá me cinnte nach féadlam smíniú ar a banis. Well, sóid go bhétar a fuórmuide grá ag an Oireachtas in anistúing héin is socha gur hála sé. Agus seans má gur go dárlíonn sé fós, dearfinn go dárlíonn. Mar dearm tá sé comála áite be le bula le daoine as áitina agsúla sa tír. Thinking tú sin an rud is mó hahan lumsa go raibh me castáil le daoine as na Gaeltachtaí ar fad agus is maithán é sin an hain gombeach daoine óga bhfuil na spéisina sin acu teangas mar sin de go gasan siad ar a chéile agus go méidir má éiríonn má hagan an ngrá chun cín go dtiocfaí tuile gaeilgóirí ar an saoil a dí é sin.